Nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob muaj tshua sawv daws, yog zoo siab hnub no kuv Kooj Vaj kuv tau rov qab los ntsib nej saum huab saum cua no. Yog li ntawd nej cov niam cov txiv cov phooj cov ywg kuj txhob maj mus dab tsi thiab los koom kuv kev lom zem nyob rau hnub no. Xws li tias kuv kuj yuav mus thaij toj roob hauv pes los yog tias saib ua noj haus nyob rau lub ntiaj teb no. Yog li ntawd nej rau qab mus ib nyuag pliag saum tom no. Hais nyob zoo cov phooj ywg cov niam cov txiv na, xws li tias hnub no peb yuav rov qab mus ua si na, es nej raws peb mus seb seb yuav lom zem npaum li cas na. Tsam no tias twb yog 4 moos los yog 5 moos yuav tsaus ntuj ntawd lawm yom. Peb ces hnub twg los hnub twg los zoo li qub no yuav mus tom lub sij hawm no xwb yom, vim rau qhov tias tag kis peb tsis khoom peb yuav mus de txiv thiab mus ua num lwm yam na yom. Ua khwv khwv kawg nkaus thiab siv lub sij hawm me me no los mus ncig ua si rau nej saib xwb na. Ces hnub no ces peb yuav txiav txim siab nce lub roob siab siab puag tid na, thaij rau nej sawv daws cov niam cov txiv cov phooj cov ywg tau saib rov qab tig los sab tim no na. Tam sim no ces tshav tseem kub kawg nkaus li, yog li ntawd nej cov niam cov txiv soj qab taug lw peb mus seb yuav zoo nkauj npaum cas thiab yuav zoo li cas na, nej lawv peb qab na. Ces ntawm no yog kuv ob tug ntxhais thiab kuv tus pog thaub lawm, peb yuav mus ua si na zov na. Nyob zoo os, hnub no ces peb de txiv tav su ces tsam no twb yuav tsaus ntuj ces peb ho yuav mus ua si puag saum roob saum no ces nej ho nrog peb mus na, saib yuav lom zem thiab yuav zoo nkauj npaum cas na. Li na, yog li ntawd ib pliag no nej raws peb qab mus saib zoo li cas na. Dab laug nkawd tseem npaj npaj saum no peb yuav mus lawm. Tus thiab. Dab laug, dab laug. Tej no lawv kuj muab nyuj muab ntes koom kawg nkaus na, muab ntes Peb yuav mus ua si no na. Hnub tsis no tuaj ces pom cov duab na. Tej no lawv ua txiv ntoo los ua si thiab tsis ua tsis tau noj no ces lawv muab tso tseg tag na. Dab tu kawg nkaus na. Ob tug qhov hluas nkauj, hluas nkauj, hluas nkauj. Thaij duab ua si thiab na. Ob tug nkauj ntawd, ob tug no peb pom xwb na. Ua tom nej no. Tam no na, peb yuav mus no tod yom. Ces nkag ntawm lawv tsev tom no ntag na. Tom no na, saib no cov nees no heev tiag tiag. Saib tiag cov nees. Tseem tshov na, teeg. Heev tiag tiag. Ob niam txiv na, ib tug mom siab siab. Hauv na. Nkawd twg mus hauv ne? Nkawd twg mus hauv ne? Mus kuv ntawm no mus, ntawm no. Muaj kuv vij ces lawv muab kaw tag no. Thaij tej no, coob kawg. Lawv tsis nyob tsev los lawv pw ho ho. Tuaj nrog. Tag. Zoo nkauj kawg nkaus na. Tej no chaw ua si. Txhob kov lawv tej paj no ne. Tseem tau ib co paj zoo nkauj kawg no tab sis lawv tsis tu li lawm, muaj mob ces tu li na. Txhob kov kiag, txhob kov kiag. Lawv nyob, txhob kov kiag, txhob kov rau lawv ces. Mus lauj, mus lauj, mus lauj. Txhob kov rau lawv tsam. Duab xwb. Ob tug ntxhais zoo nkauj. Na, muaj ob tug ntxhais hluas nkauj tab tom yuav mus thaij duab me me rau nej saib yom. Hluas nkauj Ncuav thiab hluas nkauj Nyab Laj xwb na. Ces kuv yuav mus thaij lus Nyab Laj kuv mam li xov tooj na. Niag ntxhais nkauj Hmoob mos ab, cas koj nim ntxim ntxim qab, hais lus raug kiag kuv taw. Los kuv mas chim siab tshaj, vim kuv twb muaj tub nyab thiab kuv zog twb laug tag, ntshaw ntshaw los ntshai ntshai tsam kuv sib tau lub ntuj tsis tshav. Qhov chaw zoo nkauj kawg nkaus li. Ntsia tau no na. Ua vias ne, lom zem kawg nkaus yom. Zoo nkauj kawg nkaus na. Naiv, koj hais lus no, koj hais tias koj lub npe hu cas no? Koj lub npe hu cas no Naiv? Tsis Lag no los? Xeem Hmoob dab tsi? Xeem Hmoob dab tsi? Xeem Hmoob Vaj no mos. Koj txiv hu cas? Ua Koob no no mas. Koj niam hu cas? Li os. Yuav tsaug na. Ces peb mus si na. Nyob zoo na, hnub no yog peb tuaj ua si tom uas Nyab Laj cov tshuaj yej cov tsev uas ua si na, es peb tuaj thaij duab coj los tso rau niam txiv txhua leej txhua tus tau saib na. Tus tsis pom los cia li ho tus pom los pab txhawb nqa saib peb mus ua movie na. Zoo siab ua tsaug ntau. Li na, los lauj, nqis los lauj, zoo kawg nkaus li. Lub sij hawm no ces peb kuj tuaj ti nkaus ntawm qhov taw roob ntawm no na yom, ces peb yuav nce ntawm puag saum roob no na seb mus saib seb zoo li cas na. Nej yog niam yog txiv cov phooj cov ywg nej raws peb qab mus seb yuav zoo nkauj npaum li cas na. Xav tias yog zoo nkauj xwb li na, tab sis nce no ntawd saud mas sab kawg nkaus li na. Es cov phooj cov ywg thiab cov niam yog txiv peb mus ua ke na, peb mus yom. Peb nce no puag saud mas sab heev na, nej raws peb qab mus na. Peb coob kawg nkaus peb ob peb leeg no thiab. Txiv Lis, hnub tuaj ua si puas lom zem? Lom zem tshaj plaws li os. Hnub no peb tuaj ua si rau tom lawv cov hav tshuaj yej no lom zem tshaj plaws na. Txiv hluas na. Peb mus na, peb mus na, peb mus nce pem roob na. Li no mus na. Lawv peb kos rooj no, peb tab tom qhib rooj peb yuav mus lawm hauv na. Peb yuav nce lawm puag pem ntuj sua teb tom peg lawm, nej raws peb qab mus na. Peb yuav nce roob siab siab puag saum. Mus lawm peb hla kiag sab ntuj rau ub, seb lom zem npaum cas na. Cov me nyuam ua ntej, txiv dab laug ua ntej hlo, tus niam hluas lawv qab hlo na. Neb lawv qab los neb mus ntej na? Neb lawv qab pob? Pom, yog pem toj me ntsis yuav pom tiag, sib li xwb tsis haib li. Ces peb mus ntej na, pom duab. Ub, cov ntawd tsis kav pom kiag pom kiag lawm ces ntshe nej lawv qab. Tuaj lawm na. Tuaj tiag, sab tiag tiag. Yog tiag, ib tug lawm. Yog tiag, kam tiag. Yuav nto lawm tiag lawm. Tiag tiag tsis tau li. Ib ntsis mas sab xwb ntawd. Nyias tau nyias dhia nyias. Ob tug twb nkag xwb. Sab tiag. Saum no mas tuaj lub caij uas ntuj no no xwb. Rau peb mus ua si na nej na. Ua tsaug ntau, zoo siab na. Pom thaub na. Los puag hauv xwb. Peb tos tsis tas los mus lawv qab tuaj. Nce khaj nto roob lawm lawm. Sis peb nce puag saum no lawm tab sis tsis tau nto thiab na, ib pliag saum no thiab mas yuav nto na. Thaij me me no rau nej saib ntawd tso. Ub, sab tiag. Cov no ntshe tuaj sab tod xwb. Nce toj kawg nkaus na phooj ywg na. Peb nce puag saum no. Sab tiag. Nce cuag nce puag saum nyuj vab li xwb. Zoo nkauj kawg nkaus thiab si mas. Yog nce toj dhau lawm. Sab na. Zoo nkauj kawg nkaus na. Ub, toj roob pem mas nkauj sab. Yuav nto tiag tiag li. Roob ci ci. Puag saum no. Siab tiag na. Siab tshaj. Roob no siab kawg nkaus. Saum no mas yeej zoo nkauj kawg nkaus na. Nce roob nce hav no xwb. Yuav nto tiag. Ntxhais quaj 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 thiab. Tuaj tsis tau tuaj vau tuaj. Tuaj tawm tuaj xwb. Peb ncem tuaj puag saud tuaj. Yuav los tag ib xuab moos. Sab tiag tiag na. Sab kawg thiab yog tias lub caij uas tsis muaj covid mas lawv thu nyiaj siab kawg thiab. Nce puag saum no mas tseem poob nyiaj thiab poob nag zog thiab. Txoj kev ua si xwb, tsis ua si mas tsis tuaj li. Nej phooj cov ywg leej twg xav tuaj ncig sib ua si saum no mas tuaj lawm. Siab kawg nkaus li. Ub, ntau plaws lauj. Ntau plaws saum roob lawm. Phooj ywg, tsam no peb ntau plaws puag saum no lawm. Zoo nkauj tiag tiag. Qhov no yog lub roob Xi Maj Haum. Siab tshaj plaws lawm. Tsis pom tus duab tid. Zoo siab nyab li na. Puag tim tej no ces zos ncuav na. Tim, zoo nkauj tiag tiag roob no. Lub tseem ci puag tim tuaj tsis pom tseeb na. Zoo nkauj kawg nkaus li na. Peb ntau plaws puag saum roob no lawm. Thaij rov qab los mus hauv na. Peb tuaj hauv no tuaj lawm. Zoo nkauj kawg nkaus li. Tag hnub tseem ci na. Ces no na, tab sis thaij duab na, txog tuaj puag saum daim no, puag sab saum roob no. Mus ncig tej no. Ob, mus khib nyiab ntau tiag tiag lauj. Xav yuav khib nyiab mas tuaj yos tej no xwb. Ob, lawm ntawm no. Txhob pliag. Tej no, lawv tej no puas tas li. Ua cov ub mas ntsuab ntsuab lawm. Kub rau lawm. Nyob zoo na cov phooj ywg na, tam sim no ces peb nce tuaj txog puag saum roob no na. Saum no mas zoo nkauj kawg kiag na cov phooj ywg na. Nej tsis tau tuaj ua si ces tuaj na, tuaj, dab laug lawv mam li coj peb tuaj ua si na. Nyob ze ze dab laug no xwb ces peb tuaj ua si ces yeej tuaj tau, txhua lub sij hawm yeej tuaj tau na. Nej cov phooj cov ywg, cov niam cov txiv leej twg ho xav tuaj thoob thiaj ua si los ncig txog roob los pem mas tuaj ntawm no yog ib thaj chaw zoo nkauj kawg nkaus li na, kho siab thiab lom zem na. Thaj chaw no mas yog lub caij no yog tsis muaj kab mob ces muaj cov tub ntxhais hluas coob kawg nkaus thiab muaj cov nkauj mos ab coob kawg nkaus na. Leej twg nyiam mas yeej yos ntawm no mas yeej tau. Tas yeej yos tau poj niam yeej yos tau cov zoo nkauj zoo nraug xwb na. Nej cov tub yog ntxhais leej twg nyiam tuaj no na. Es puas tas ntawd ces wb twb tuaj ntsib ob peb tus tid thiab sis mas thov tsis tau npawb xov tooj thiab thov tsis tau Facebook ces kuj yog mus thaij duab thiab thaij ua si xwb thiab, ces thov tsis tau nej cov phooj cov ywg tau pom na yom. Yeej zoo kawg nkaus na cov phooj ywg na yom. Es kuv ho hais ob peb lo lus no rau cov niam cov txiv cov phooj cov ywg na yom. Kuj twb kev tag lawm thiab ua lub neej nyob no ces tsis paub yuav mus thaum twg lawm na. Ib yam li hais ntawd nej cov phooj cov ywg cov niam cov txiv seb nej yuav hais cas peb yuav ua li cas na yom. Tam sim no ces lub neej no ces kuj yog neej dag noj dag haus ntau lawm xwb ces tsis paub tias yuav mus thaum twg na. Yus ces ruam tsis ruam ntse tsis ntse nyob lub nrab xwb ces tsis paub xav thaum twg li ces niaj hnub niaj hnub tuaj mus thaij duab ncig toj roob hauv pes no xwb los nej saib saib tej zaum nej twb dhuav tas lawm thiab yom. Ces kuj tsis paub hais los twg lawm, tam sim no kuj twb kev tag nrho li lawm, tam sim nyob lub nrab xwb ces yus tsis ntse yus tsis txawj tsis ntse ces yus dag tsis tau noj tsis tau haus thiab. Tsis tas ntawd los yus ho xav ib tug neeg zoo thiab tej thaum ces yus ho xav ua neeg phem thiab, tab sis mas ua tsis tau neeg phem ua neeg zoo los ua tsis tau li thiab, neeg nyob hauv lub nrab nkaus xwb ces yus ces zoo nkaus li yuav ciaj tsis ciaj yuav tuag tsis tuag tshuav siav xwb na. Ces nej cov phooj ywg cov niam cov txiv nej ho tuaj txhawb nqa thiab seb tom ntej no yuav ciaj los yuav tuag zoo li cas na. Ua tsaug ntau kawg rau nej cov niam cov txiv cov phooj cov ywg uas tuaj txhawb nqa kuv show YouTube los txog lub sij hawm no thiab yom. Tej zaum kuj tuaj txog ntawm no ces kuj muab thaij thaij ua rau li no xwb los nej cov niam cov txiv cov phooj cov ywg ho txhob xav li cas thiab ho zam lub txim pub thiab ho tuaj txhawb nqa kuv thiab no thiaj muaj zog nce roob nce hav tuaj mus thaij mus ua si ncig rau nej sawv daws tau saib na. Tsam no ces twb yog 6 moo los yog 6 moo ntau ntawd, lub hnub yuav poob qho lawm na, ces kuv yuav thaij ib lwm ncig no rau nej sawv daws tau saib na. Na, lub hnub puag tim no twb yuav poob qho lawm na, Huab hais ob peb lo lus. Nyob zoo na, hnub no ces ib peb ho tuaj ncig toj roob hauv pes ua si no ces peb tuaj ncig nram Tshuaj Yej na. Hais tias nej leej twg tsis tau pom dua ntawm no los ho tuaj na, ntawm no ces nyob thum rau Mus Caug na. Tuaj tsis muaj neeg coj mus no los hais kuv, kuv mam coj mus na. Li na, nej cov phooj cov ywg leej twg ho xav tuaj mus ua si no los ho comment thiab tiv tam kuv tshooj YouTube no thiab comment rau hauv qab, kuv tus dab laug coj nej tuaj ua si ntawm no yog kuv tus yawm txiv na, yog kuv tus txiv laus na. Txiv laus koj qhia koj lub npe zoo thiab uas xeem rau cov phooj cov ywg tau paub thiab seb. Zoo siab. Kuv lub npe yog Lwm Xeem Thoj. Lwm Xeem Thoj no. Nyob rau teb chaws Ceeb Lais os. Ceeb Lais yom. Es kuv tuaj pab nrog yawm txiv de txiv tau ob peb hnub no lawm, xav xav mus tsev tag, yawm txiv cov txiv khawb tsis tag, tseem pab yawm txiv de ib hnub los yog ob hnub txiv tso mam li mus tsev na. Li ces ua tsaug ntau na. Zoo siab tshaj plaws na. Es hlub niam txiv pej xeem sawv daws thiab hlub txhua leej txhua tus na. Yawm txiv Lwm no mas lub siab loj siab dav kawg nkaus na, yawm txiv hu ntawm twg tuaj tom ntawd na, peb cov vauv mas yawm txiv Lwm no mas yog tus thib ib los na. Zoo nkauj tiag tiag lawm, toj roob hauv pes. Yawm txiv lawv lub zos ces nyob puag tim lub hnub tawm tawm tim no ntawd na, nyob kiag tim qhov ci ci tim no lawm, tsis pom lawm thiab tab sis ib pliag kom lub hnub yuav ploj ces mam li thaij rau nej saib. Nyob laug siv twg? Tus pos thaub xav no ces sab kawg nkaus na, kuv ob tug ntxhais no ces hws heev li na. Ces li ntawd peb yuav rov qab nqis na, peb tuaj txog saum no ces kuj ib me pliag lawm thiab ces peb yuav nqis no rov qab hauv na. Nej cov phooj cov ywg cov niam cov txiv nej ho raws peb mus lawm pob sab tim yav roob tid, peb mus xam phaj ob tug ntxhais tid. Nkauj Hmoob os. Peb mus saib nkauj Hmoob los nkauj Suav na, peb mus nrog lawv thaij tid, lawv mus txog tid lawv tau mus tsev na. Lawv mus tsev, yog lawv mus tsev no ces cia li yog lawv tsis tau mus no ces peb yuav mus xam phaj lawv na. Kuv tus ntxhais ces hws tiag tiag na. Tam sim no ces kuv tus ntxhais los kuv ev xwb na, nws na nyaum tiag tiag thiab nws tsis thev li, tuaj txog no ces mus tsis tau lawm. Yog li ntawd peb rov qab nqis mus na. Kuv muab thaij thaij los txog pob saum no ces kuj txog lub caij lub nyoog tau rov qab nqis los mus vaj mus tsev lawm. Yog li ntawd nej cov niam cov txiv cov phooj cov ywg tub tuaj txhawb txhawb nqa kuv ces kuv muaj lus ua tsaug ntau kawg nkaus rau nej na. Es puag thaum kawg no ces kuv tsuas thov ua tsaug ntau ntau rau nej cov niam cov txiv cov phooj cov ywg uas tuaj txhawb txhawb nqa kuv yom. Tej zaum kuv tsis tau tuaj txhawb txog nej ces nej kuj txhob xav li cas thiab, vim rau hais tias peb lub Hmoob, peb cov Hmoob uas noj haus ua liaj ua teb no xwb ces kuj tsis muaj lub sij hawm ntau uas yuav los mus saib los yog los mus tham nrog nej sib txuas lus ua ke na. Tsuas yog los txog dua tsev ces los qhib kiag yus lub computer ces yus tsuas tau tham ob peb lo lus lawm thiaj saib me me nej tej movie tuaj txhawb nqa nej ib ob lub sij hawm ntawd xwb ces kuj yuav tau mus ua lwm yam hauj lwm lawm ces kuj saib tsis tas na. Nej cov phooj cov ywg los nej ho txhob xav li cas thiab ho zam lub txim pub thiab yom. Nce toj tiag tiag nqis puag saum no los. Ntsis no peb nqis rov qab nram tiaj na. Zoo siab tshaj plaws rau cov niam cov txiv txhua leej txhua tus sawv daws tau saib na. Hello, nyob zoo os, peb mus si los mus tsev na. Nqis ceev na, nqis ceev na. Cov niam cov txiv cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus sawv daws tau pom tau saib peb mus ua si los na, zoo siab tshaj plaws na. Nyob zoo os, leej twg saib ces pab txhawb nqa peb na. Zoo kawg nkaus li na. Tseem los yog tus lawv qab hlo tshuav ntws a. Tham na, peb yuav mus tsev na, mus na. Ces nyob zoo nej txhua leej txhua tus, cov niam cov txiv txhua leej na, peb mam li sib ntsib dua daim tshiab os, peb mus tsev lawm na.